Всех бельно запрошую до zwiedzenia mojego muzeum. Można tu zobaczyć fajne eksponaty, fajne drewno zabyte rzeczy. No i jak najbardziej wszystkich zapraszam jeszcze raz. No, ale zardzewiały. To jest Strauss. To jest taka, chodź panowie, to jest taka ala kuchnia, nie kuchnia. To jest moja pasja, to jest moje życie. To jest po prostu moje wszystko. A proszę powiedzieć, pani rodzina z tą szkołą jest związana od ilu lat? Zaraz muszę do kroniki dokładnie sprawdzić. Dziadek, około 100. Około 100 lat. Około tak, 98. Jest kronika, zaraz mam, żeby się nie pomylić. Czyli już pani dziadek w tej szkole Tak, nauczał, tak? to jest rodzinne, tak. Aha. No dziadek, mnie tatuś 44 lata. 44 lata, mnie siostra i tak dalej, nie? A skąd pani ma te eksponaty? Skąd ja mam, chyba co, skąd ja nieraz biorę? Idę na śmietniki, słuchajcie. Idę w lesie, nieraz mają wyrzucone. Takie niektóre No rzeczy. i to nie wszystkie To rzeczy. nie wszystkie, ale niektórzy mi przede wszystkim mój tatuś przede wszystkim był tak zamiłowany właśnie do takich, kochał też, jak mu przecież mu przynosili. Kiedyś szkolny to był szkolny, to nie było teraz za masło, kiedyś. Panie kierowniku, proszę, pamiętacie dobry szkolny, chce pan mieć szplatuzer, chce pan mieć zegarek i panu przeniesł. Pan jest tak dobry człowiek, nie chce pan mieć tego starego, ja tego nie chcę wyrzucać. I tak tatusiowi przynosili, właśnie też takie, mój tatuś jak umiera, mówi Gabrysia, pamiętaj, żebyś ty tego kiedyś nie wyrzuciła. Ale to jest oryginał, zobaczcie państwo. To jest Danica, to jest Kasiapsku Danica, to jest jeszcze oryginalne. Też facet przecież świętej pamięci. To jest super, to jest jeszcze oryginał. Gabrysiu, jedź to przecież, ale młody są za mnie młoda. Słuchajcie, do tego czasu się zobowiązali. Ale do czego to służy? To baci mieleni. Boże, ten człowiek nie wie. To się kładło między nogi. To się kładło między nogi. I w ten sposób się... Mieliło tabak. A to jest Arbeitsbuch? Tak, to bardzo proszę. Kogoś z rodziny? To akurat tatuś dostał, nie? Mhm. A kto spał w tym łóżku? 8 dzieci. Kiedyś się Ale spało. chyba nie naraz. Jak to? Tak się wysuwało, proszę. Tu się wysuwało i dzece, raz, 2, 6, 4, 5, 6. A jeden wpływ jeszcze. To jest kronika szkolna? Tak, bardzo proszę. Niech pan sobie tu Od może... 45 roku. Tak, to dziadek mój prowadzi. Tak, ale z tym, że bo tu historia, to jaki ładny charakter PiS. Dnia 3 Ja nie widzę po prostu. Wiecie, września 51. W związku z rozpoczęciem szkolnego odbyła się uroczysta akademia przy udziale Ja tu ryczę, słuchajcie. przedstawicieli partii. Tylko to nie jest, słuchajcie, jakość po prostu. No to się teraz te płytki nazywają DV. To nie jest taka jakość, będzie trzeszczało. Zobaczymy. Słuchajcie. No ja mówię. Ja muszę nie pani. No pójdziemy być tu. Co to tu jest? A gdzie on ma się dusza to było, ja? Sobie, o, tak. Słuchajcie, dlatego tak się mówi, że jesteś człowiekiem bezdusznym. Wystarczy na żelazko spojrzeć, nie? Żelazko ma duszę, jest ciepłe. Tak do dzieci mówię. Dlaczego się mówi, jesteś bezduszny? Zobaczcie. Ciepła dusza. Tu się wkładało do żaru i proszę. I się grzało. I to wszystko nagrzało. Dlatego się mówi, jesteś człowiekiem bezdusznym. I stąd jest dusza w żelazku.
Dusza, nie? Panowie mają też duszę, mają tak, na pewno. Się zbudza w swiece dacim, co dla wsiedcich nicki nie znaci. Się ze zdalek łet wsied ci głęb, je miłota, tak ono prędce wsią. Kto rzecze jak to je, się cytaci je. Po co pan to robi? Bo to lubię. Kocham wręcz. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Od dziecka to zbieram. To jest we mnie, no... Tego się nie da opisać. To jest, jak rozumiem, zabawka. No, jesteśmy akurat przy butach. To nie jest zabawka. No jak to nie jest zabawka? Zaznaczam, to nie jest zabawka. No to... Jest miedziany. Wygląda jak zabawka. I do czego to niby służyło? Kosztowało mnie to dużo rozgryzania, dużo siedzenia w internecie. Ten bucik ma około 100 lat. I to jest oryginalny but dziecięcy. On został poddany galwanizacji, został miedziowany. Dziś można tak samo wykonać taką samą pamiątkę swojego dziecka. Rozumiem, czyli to był bucik, on był skórzany zapewne. Tak. I ten bucik nosiło jakieś dziecko, potem wyrosło z tego dziecka, a rodzice tak rozczuleni tym bucikiem nie chcieli go wyrzucać, tylko sobie go zachowali w tej formie, tak? Jako pamiątkę. Dokładnie, zostawili na pamiątkę. W tej chwili podejrzewam, można datować. To dziecko powinno mieć około 100 lat. Wie pan co? Pan nie jest ani rupieciarzem, ani zbieraczem, ani kolekcjonerem, muzealnikiem pewnie tak, ale pan jest tropicielem historii. No, znaczy się, pan mnie uświadomił, że jestem jakimś kolekcjonerem i zbieraczem, bo kiedy zostałem Jest uświadomiony? pan tropicielem? No chyba dzisiaj. Tropi pan historię, ma pan przedmiot i teraz jest pan detektywem. No to jest najciekawsze właśnie. Nie posiadać przedmiot i nie wiedzieć nic o nim, tylko posiadać przedmiot i znać jego historię. To jest właśnie najciekawsze w tym wszystkim, że te przedmioty mają swoją własną duszę. To, że ja jestem rupieciarzem, tak jak pan nazwał, może po części jest racja, ale ja uwielbiam jeszcze jednych rupieciarzy. Już w tej chwili jest bardzo ich mało. Kiedyś było ich więcej. Będąc dzieckiem ich było więcej. Uwielbiałem siedzieć w kuźniach. Kuźnie to była dopiero rupieciarnia. Tam można było znaleźć wszystko. Bywa tak, że któryś z kolekcjonerów, faktycznie takich kolekcjonerów, może handlarzy wręcz, przyjeżdżają do ludzi i nie mogą nic wyciągnąć. Nie mogą pozyskać jakichś tam eksponatów. Ja przychodzę do ludzi i staje się to bardzo proste, tak? Ale się śmieję, bo ty nie umiesz języka kaszubskiego. Z Kaszubem dogadasz się tylko po kaszubsku. I to jest prawda. Kaszubski otwiera wszelkie drzwi. Armia Krajowa, Okręg Warszawski, zaświadczam, że sierżant Kaszub Franciszek Kamiński. Z dumą mogę poświadczyć, mój wujek był żołnierzem Armii Krajowej, walczył po powstaniu warszawskim, został ciężko ranny, można powiedzieć. I uratowali, taka ciekawostka, wbrew wszelkim opiniom, historiom uratowali go Niemcy. Przyciąga uwagę menażka. Zupełnie prozaiczna sprawa. Która to menażka zmieniła swoją funkcję, prawda? To jest, dla mnie to jest kolejny relikt, to jest świętość. To pochodzi z Helu, gdzie, jak wiemy, było tysiące uchodźców. Nie żołnierze, nie jacyś zacięci, nie wiem, weterani, czy za wszelką cenę chcący zwyciężyć, obronić jeszcze ostatni skrawek ziemi. To było masę cywili. Mówimy o Niemcach. Mówimy o Niemcach, mówimy o Kaszubach, mówimy tak samo o Polakach. 45 roku. O 45 roku. Więc mając wyposażenie jakiekolwiek, no trzeba było sobie radzić, więc z menażki zrobiono durszlak. Po kaszubsku. Niemiecki pocisk rakietowy, przerobiony na piecyk. Nieregulaminowe, przecież niektórzy są fanami niemieckiej armii. Garnek, zrobiony z łuski kalibru 150 mm. Nie wiadomo co było użyć, użyli drutu kolczastego, żeby opleść. Jakoś go trzeba było powiesić nad ogniskiem. Zupy nie było, co prawda. Jadąc dalej, czajnik wyciągnięty z okopu. Funkrynówka, zapatrzyć się jeszcze można było herbatę. Kolejny piecyk. Piecyki to jest też jedna z moich zajawek takich. Jadąc dalej, żołnierzom nudziło się w okopach. Jakaś sztuka okopowa, fragment odłamku po pocisku, niemalże przypominający orła. Tu jakiś fragment
Też przedmiot użytku codziennego. W wojnie używany na głowie, po wojnie dolania smoły. No przecież trzeba było sobie radzić. Mega fajny eksponat, nie wolno takich remontować. Wrócił, działa. Nie oszukałbym. Kaszuba nie można oszukać. Grita le dali, błeka się pści, je napali. Grita dali. Siaruznice lub błetnice starych zachów. Fwyl pasje płesiekiwa cię deś zamkłych wrzeciach. Detektywy historie. Włybetkły swoich heciów i gospodarków stoją na straży tradycje. Próbują zachływać ją dla przyndnych pekłeleniów. Ciesto bezinteresowno, spłetrzy bez serca, zakłydają prywatny młyzea. Zwyczajne repiece w ich rankach zmieniwają się w eksponatę, snejące łepłewiesce łe ledzach, co łedeśle na wiedno, łestywiające płese szlachy. Prawie łeni, siaruznice, rozmieją łetkrywać te slade łyśłote dlynaj. Dali, grita le dali, błeka się pści, je napali. Le grita dali, grita le dali, łedzy z ukrus je napali. Le grita dali, grita le dali, błeka się pści, je napali. Grita dali.